Аԥсуа милаҭ журналистика иаиуит ацәыӡ. Иԥсҭазаара далҵит абжьаратәи абиԥара иеиуаз, абаҩхатәра злаз ажурналист, апублицист, ашәҟәыҩҩы Владимир Никәал-иԥа Қапба. Ауаҩы зегьы дрықәгәыӷуазароуп, аха иашаҵәҟьаны ҳара ахааназ ҳақәгәыӷуамызт, ҳара ҳҩыза гәлымҵәах Владимир Қапба абас иаалырҟьаны адунеи иԥсахуеит ҳәа. Аха иара абри нахьхьынтәи амни арасаӡыхьынтәи имаз игәабзиара иман есымша, абри 70 шықәса анихыҵуаз ҵыԥх ҳанааиқәшәоз, ижьны ҳаихәаԥшуан, абри 70 шықәса ухыҵма ҳәа, есымша икан аҷкәын рацәа акан иман, агәабзиара иман, дԥырԥыруа дҳалан, аха лахьынҵа мыжда, лахьынҵа уаҩ дзиааиуам. Владимир Қапба 45 шықәса инарзынаԥшуа, ламыс цқьала аԥсуа журналистика аџьабаа азибеит. Акыр шықәсаӡа, акыр шықәсаӡа ҳаҷкәынра инаркны иахьатәи амш аҟынӡа, во, сареи аусураҟны ҳаиқәшәон. Аус еицаауан арадиоаҿы, аус еицаауан агазеҭ аҿы, аус еицаауан ажурналистцәа реидгылаҿы. Абарҭ зехьынџьара, абарҭ аамҭақәа зегьы ирылагӡаны, сара исдыруа убри ауп, иуаҩра, иламыс, ипату бзиан, иаԥсуара хаан, еиҿкаан, иажәа бзиан, дҩыза бзиан. Владимир Қапба абаҩхатәра иманы аԥсуа милаҭ журналистика даалагылеит. Агазеҭ аҿы даннеи инаркны еиҳагьы иааԥшит илаз абаҩхатәра. Избанзар, ишыжәдыруа, агазеҭ иаҭахуп еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵанакуа аматериалқәа, аинформациа инаркны, азарисовка инаркны, аочерк зҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым астатиақәа, еиуеиԥшым атемақәа ирызкны. Усҟан ажәытә Асовет Еидгыла аныҟаз иҟаз ижәдыруоуп, аԥсҭазаара еилашуан, еиуеиԥшым атемақәа агазеҭ ианыԥшлар акәын, убри зегьы ҳааӡеит. Еиҳарак сара сызхаану агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аҟны аусура саналага, акультура ҟәша аҟны аус иуан. Аԥсуа культуратә ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы, атеатр, ансамбльқәа, иҭыҵуаз ашәҟәқәа, абарҭ зегьы ирыдҳәалаз арҿиаратә еихьӡарақәа, арҭ ирыдҳәалаз аԥсҭазаара агазеҭ «Аԥсны» ихадаз хырхарҭан, урҭ зегьы аныԥшра еиҳарак Владимир Қапба идҳәалан. Раԥхьаӡа иргылан иҳәатәуп, анаҩс аԥсуа ҭоурых, аԥсуа культура аҿиара ҭоурых, Вова ианҵамҭақәа рыла иҭуҵааша, узлацәажәаша акьыԥхь аҟны иныжьуп. Владимир Қапба ибаҩхатәра инагӡаны аарԥшра илшеит агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аҿы. Араҟа уи акорреспондент инаиркны аҟәша аредакторра аус иуан. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла деиҳабын. Акьыԥхь аҟны убриаҟара аџьабаа ибахьеит иара акьыԥхь аҟны. Шәара шәазхәыц, акорректор инаркны, усҟан агазеҭ «Аԥсны» анҭыҵуаз акорректор инаркны, агазеҭ «Аԥсны» аредактор аҟынӡа убриаҟара абас мардуан, мардуан, мардуанла дхало, уи ахаларагьы усҟантәи аамҭагьы иахьанӡагьы имариамзар акәхап, аха иара убриаҟара ибаҩхатәра иман, иара убриаҟара ауаҩра иман, аламыс иман, анаалашьа иман, ауаҩы изнеишьа дақәшәон. Еидибалоз аусурақәа агазеҭ «Аԥсны» анапхгара аҭара, ари даараӡа ихьанҭоу усуроуп. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла анапхгара аҭара аамҭак азы урҭ хәышықәса инареиҳаны инаигӡон. Араҟа иара инижьыз, иара еиҿикааз аусқәа урҭгьы иахьа ҳара иҟаҳҵо, иацҳҵо, арҭ еидҳәалоуп, хымԥада. Зегьы ирыцку ауаҩы ижурналистика инаҷыданы ажурналистцәа ҳаилазаараҿы иара иааникылоз аҭыԥоуп. Вова еснагь ачеиџьыка ҳаҭыр изақәын, аиҩызара уи ахадараҿы игылан. Ҳара аамҭак азы агазеҭ «Аԥсны» аус анаауаз, ҭаацәала ҳаиҭанеиааиуан, жәҩахыр еибыҭаны аицхыраара ҟаҳҵон. Убысҟантәи ашықәсқәа рзыҳәан иҿиаз агәыбылра иахьа уажәраанӡа ҳара зегьы иҳацуп, лассы-ласс ҳанеиқәшәо урҭ ахҭысқәа ҳгәалаҳаршәон. Владимир Қапба дравторуп апрозатә ҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа хԥа: «Абзиабара ашьҭыбжь», «Агәыӷрақәа рышьҭа», «Агәалашәарақәа рышьҭа». Владимир Қапба аԥсуа литература изынижьит иара аԥсуа литература аҭоурых аҟны ахаан имыӡуа ашәҟәқәа, иара дагьшәҟәыҩҩын, дагьшәҟәыҩҩы, абаҩхатәра змаз шәҟәыҩҩын. Уи ари акьыԥхь аҟны аус зухьоу, иара акьыԥхь аҟны ирҳәоит, абри аӡлагара, акьыԥхь аӡлагара мыжда ауаҩы дафоит рҳәоит, аха иара абри акьыԥхьтәи аӡлагарагьы иҽаҿамҵаӡакәа, убриаҟара игәамч иман, убриаҟара арҿиаратә гәаҳәара иман, убригьы иҽаҿамҵаӡакәа, арахьгьы ажурналистика аганахьала иусгьы ҟаҵо, алитература аганахьалагьы иусгьы ҟаҵо, дҳаԥхаҵәҟьеит, дҳаԥхаҵәҟьеит, ауаҩ бзиа, абаҩхатәра змаз, уи ҳара иҩызцәа хьаа дус иҳауеит дахьҳаԥхаз, аха иара дыԥхеит иахьа, ҳаԥсуа журналистика дыԥхеит, ҳаԥсуара дыԥхеит. Аԥсҭазаараҿы арҿиара аус аҿы еснагь ицхраауаз ҳәа сгәы иаанаго, уамак ала инарҵауланы идыруан ихатәы бызшәа. Аԥсшәа, убри даараӡа ицхраауан ажурналистикаҿы, избанзар иааирԥшуаз ахҭысқәа, иааирԥшуаз ахаҿсахьақәа даараӡа исахьаркны, ус уҳәар ауазар, асахьаркыратә литературатә ҩымҭа иазааигәам уҳәартә, абас еиԥш ала дазнеиуан инапы иҵихуаз аматериалқәа. Ари аҟазара злоу ажурналист иоуп изылшо, ҳәарада. Уи адагьы Владимир Қапба, нас, шәҟәыҩҩык иаҳасабалагьы дырдыруеит, иажәабжьқәа, иповестқәа, акымкәа-ҩбамкәа ишәҟәқәа ҭыҵхьан. Ари зегьы, нас, ажурналистикаҿгьы, ҳәарада, ицхраауан, аҩ-ускгьы еилеигӡо дыҟан. Ҳәарада, аԥсҭазаараҿы Владимир Қапба, нас, иара ирҿиаратә мҩа мацара адагьы иԥсҭазаараҿы даараӡа аԥышәара дуқәа дырхысит. Владимир Қапба аусурахь иааира еснагь ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын иҩызцәа. Рыԥсҭазаара далахәын, дхатәран, дгәышьҭыхган. Иара изгьы уи ахәырбӷьыц иаҩызан. Иуаҩра, инамыс, иҟаиҵаз зегьы ҳара иаҳзынхоит, ҳара иаҳмырӡып, иаҳҳәап, еиҭаҳҳәап, абиԥарагьы ирдыраат, ажурналистикахь иааиуа, ашәҟәыҩҩраҿы иааиуа ирдыраат Вова Қапба дышуаҩ бзиаз, дышуаҩ ламысыз, дышыхааз, дшыԥшӡаз, убыс дшымҩасыз. Вова игәалашәара иреиҳау ҭынхоуп, иара инапы идҵаны аԥсуа журналистикаҿы иаанхаз анҵамҭақәа. Ҳара Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, абас еиԥш иҟоу аҭынха ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа, еиҵагылоу абиԥарақәа рзыҳәан ари иашаҵәҟьаны аҵара злоуҵаша, аԥышәа ахьынтәшьҭухша ҭынха ҳасабла аӡыргара азыҳәан игәалашәара ҳаҭыр ақәзааит, иара аус ахьиуаз аредакциагьы, ажурналистцәа реидгылаҿгьы ихьӡ еснагь арҵаразгьы, аԥхьаҟа ажурналистикаҿы аразгьы ҳхы иаҳархәо ԥышәоуп. 17 шықәса зхыҵуаз Владимир Қапба иԥа заҵә иԥсадгьыл ихақәиҵеит. Ажурналист аибашьра инаҭаз ааха ӷәӷәа хаҵаҵас идикылеит, аԥсуа ишиҟазшьоу еиԥш. Ари аҩыза ауаҩы абаҩхатәра рацәа злаз аԥсҭазаара аҟны иара убриаҟара дпатриотын, шәара шәазхәыци, 17 шықәса зхыҵуаз иҷкәын заҵәы, иҷкәын заҵәы иҭаххаҵәҟьар иаб иан идныркылар акәхарын, аха убригьы уаанӡатәи абри иҭаацәара аҟны ааӡара имаз гәаҭаны иҷкәын Алмас еибашьра дцеит, аԥсадгьыл ихақәиҵагәышьеит. Убраҟагь хаҵаҵас убри иҷкәын иԥсра даԥылеит абри ахаҵа. Иара ихаҭа усҟантәи аамҭазы агазеҭ ҭыҵуан Аԥсны Гәдоуҭа, ҭыҵуан. Убраҟагьы иара уа аус зуа аӡәы иҳасабала дыҟазар акәын, даҭахызар акәын, аха зегь акоуп, аамҭақәа ԥшааны еибашьра дымцар иуамызт. Убра аибашьрагьы убас ихигеит, зегьы ихигеит. Иара агәымшәаразы ҳамҭакгьы имоуп. Зегьы-зегьы рыцҳарас иҟоу иман, имоуп ҳәа аҳәара абас иахьа аамҭа ҳҭагылеит, аха иара илахьынҵа даццагәышьеит. Ҳаргьы хьаа дус дҳамоуп, акызаҵәык ҳара иҳалшо ҳаҟанаҵы, есымша ҳгәалашәара аҟны дыҟоуп ҳҩыза. Владимир Қапба аибашьра амшқәа раан даҽа ус хадак инапы ишанызгьы, аԥсадгьыл ахьчараз аӷа иҿагылаз ҳаибашьцәа днарывагылт. Ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Ус иҟаиҵаз, ишыҟаиҵаз, уи ихаҭара аазырԥшуа хҭысны иҟоуп, иҷкәын иҭахара ашьҭахь ижурналистика ааныжьны аибашьрахь ацара. Хымԥада, иахьа иқәра рацәамкәан идунеи ахьиԥсахыз, уи ахьаа аҩнуҵаҟала иҵәахны имаз, адәахьы ицәыримгоз, икәша-мыкәша аредакциа усураҿы иааимырԥшуаз, ари иахьа ишахьӡаз ҳара зегьы иаабоит, игәалашәара ҳаҭыр ақәзааит. Ус дыҟан, аԥсуа ҵас, аԥсуа хаҵак ишиқәнагаз еиԥш, иҽаҵамырхакәа, абас еиԥш инирԥшӡомызт аԥсҭазаараҿы, ус дыҟан, аха, ҳәарада, изааигәаз иҩызцәа ирбон, иаабон даараӡа агәыхь шимаз, ишыгәнигоз, аха иусурала аԥсҭазаараҿы абри ала иалихигон, аригьы сгәы иаанагоит, иԥсҭазаара аркьаҿит ҳәа, избанзар, иара еснагь ашьхауаҩ иеиԥш ахааны гәеиҵахарак имаӡамкәа гәабзиарала абас еиԥш изхызгаз иоуп, иԥсҭазаара зегьы аҵыхәтәан ачымазара изцәырҵит акәымзар. Владимир Қапба аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа ааԥсарак ҟамҵакәа, бзиа иибоз изанааҭ амаҵ азиуан. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ.